2000 год дара моьттуш ву со, со виц ца веллехь, память, если не ошибаюсь. Цхьа зачисткаш чӀогӀа хан ю-кх иза. Со отделехь волу хан ю-кх. Кхузахь цхьа башкираш бара. Церан коьртехь вай поселковый бара-кх уьш, Азаматти, Салаватти бохуш, и шиъ коьртехь волуш башкирский отдел яра-кх иза, башкираш бара, башкираш юкъахь гӀазкхий вара, вацара дага ца догӀу суна. Царна тусаеллера сан топ. Одностволка топ ю иза, дукха чӀогӀа тиша йолуш, куьзга а доьгӀна цу чуьра, зеркальный стекло цу чохь, до того мекха йоьлла, уже нарез яьллера цу чу. И топ дӀайоьхуш бара уьш соьга чӀогӀа. Аса дӀа ца лора. Масийттаза кеда баьхкина, иштта дӀаяккха а дагахь, тӀаьхьара угрожать деш, буьйлабелира уьш суна. НуьцкъагӀа яккха а дагахь. Вас попробуйте, заберите, ас бохуш. Эца сотрудник ву бохуш, муха а сох жима, просто гражданашкара санна, насильно дӀа а ца яккхалуш, юха яккхаваьрча, гӀовгӀа хиларна кхоьруш, кху цаьрга чохь кхин а сотрудникаш болу дела местный. Шаьш хӀинца керла баьхкина болуш вай кхузахь, мел хӀун чӀагӀо ю дӀа а схьа шайна ца хаарна, шайн хӀума мегар ду, дац ца хууш, бертахь дӀайоьхуш ю-кх цара. ДӀа ас ца ло. Меттах дехий сан топ ярий, Казахстанера а цӀа а еана. Хьан а боху, суна метрагӀа гал ваха ховший. Усам, угостишь нас чаем, олий? Ну, конечно, угощу. Чай дуту ас царна. Къамелаш деш, Ӏа юха топ дӀайоькху. Ас боху: «Слушай, Салават, перестань, оставь это ружьё, это не ружьё. Это просто память отца. С Казахстана привезли. Тогда имелись, да, это документы, но только на имя моего отца. Там и боёк нету, это не стреляется. Я просто держу его, как память. Отдать для нашего престижа, мол, мы такой материал сделаем, что за этим никакое преступление не состоялось, Алла вадда, бохуш, цхьацца хӀуманаш дуьйцу. Перестань, Салават, Азамат, оставьте это дело». Аьлча, йо-йо, хьа а боху, отдашь ты мне? Знаешь, тебе хуже будет, если мы заведём на тебе такой материал, возбудим дело, Алла вадда, бохуш, йо, угрозаш дуьйцу, всё равно мы её заберём, боху. Йо, гена дела той. Ас боху, вон на стене висит, попробуй забери. Мо оцу цаьрга чохь и тхо-м рядовой беллой бен дацара, и мо и вайда хаавелла царна кхузахь а, и лакхара хьаькам хилча, цунах озалуш хилча тера дара уьш. Юха уьш кхин нуьцкъала дӀа а ца йоккхуш, я кочара ца бовлуш, уьш бахбелча, вала цхьана хӀуманах ийзам лохьана уьш аьлла, шек со а ваьллера кхин. Йо, цхьана дийнахь баьхкича боху цара соьга: «Скажи, Баталов твой родня?» аьлла. Уже гучубевлла-кх. Ас боху: «Зачем ты спрашиваешь?» Вот ты мне отвечай на встречный вопрос, зачем спрашиваешь, потом я отвечу. Если я скажу, родня, ты из этого хочешь сделать какой-то вывод, что у нас какие-то родственные отношения там и так далее, третье, десятое. Если я скажу нет, тоже ты получишь какой-то результат. Что ты там подразумеваешь, я не знаю. Ты скажи, зачем ты спрашиваешь? Да просто так. Ас боху. Ну хорошо. А, Салават, ты какого Баталова имеешь? Их здесь много Баталовых. Да вон твой сосед был, суна тӀера Хьаммад шу Ӏаш. Ну, соседи все мы Баталовы. Ну, сотрудник был. И сотрудники у Баталовых много. Вахид Баталов аьлла цӀе яьккхина. Вайзан хиллера царна. Да, и родственники. У нас ещё подразделяют не только односельчане, но и родственники с моего тейпа. У нас есть роду, тейпы. Ну да, конечно. А дальше что? Все Баталовы мои родственники. Если один Баталов родственник, то и остальные тоже, конечно. Не будем же мы их делить, один родственник, другой нет. Вот интересно. Так вот, ты, Салават, ты любопытен, чего ты добиваешься? А ружьё я тебе всё равно не отдам. Да какой ты упрямый, аьлла дӀабахьа. Цул тӀаьхьа юха баьхкина. Ага, нет. Эцу Асланбек ву-кх, дагеш доху Ӏимранан кӀант, со волчу вогӀуш, чай молуш со дӀавоьдуш. Цигахь вогӀуш ву сой. Асланбекана хьалха йолуш Ризванна тӀекхаччи цхьа крант яра-кх. Оцу крантехь машена юьлуш воллуш, Дала гечдойла, Ваид ву-кх. Вадига салам а делла, вистхилла. Ша ву шен машена юьлуш воллуш. ХӀинца и санна волчу хьаькамо, до того простой стаг и хилар тоьшалла до-кх ас хӀинца, ас и ца дича хьуна а хаьа, вовшашна а хаьа, нагахь ладугӀуш болчарна а хаьа, дийна хаийта а боху ас. И санна волчу полковник волуш волчу стаг, чиновник, хьаькам, оццул а хьаькам ца оьшу иза, ша жимма а хьаькам хилча а, хьан войла хьо, хӀара дел, хӀун дала ахь и дел, хьан дала и хьаяла, хьан вала сан машена йила гӀол, вало, вало, хьуна запчасть тояйтал, те станция дехар дайтал, важа дел бохуш. Иштта ша цхьа ставиться а деш, хӀума а дой, я шен хьалхара кегийнаш бу, цаьрга жима хьалш дойтуш, иштта цхьа хуьлу-кх цхьаберш вайн нохчий. Дацара-кх и Вадица. Суна санна, шуна кхин а дика вайза иза, суна а вайза, вай гайгара долуш дуьйна цхьана хьалха хиъна ду. Ша дӀа а хӀоьттина шен машена юьлуш вара, оцу юкъахь мел дукха бу цуьнан шийла къаго а, шлифовка а. Оццул простой стаг вара. Хазне сан чӀогӀа воккха хьаькам ву. Йо. Цо элира соьга: «Дела хьайна, и башкираш цхьа топ юьйцуш бу хьан уьш, хьан ца юхку боху шайна. Шаьш хьоьгара хьаоьцур яра, иштта хьайоьккхуча шаьш догӀахь шайн болх бина аьлла, карийна аьлла шайна иштта. Престиж йоккхур яра шаьш болх тӀе, шаьш хьуна мах белла хьаоьцур яра, хьан ца юхку боху-кх ахь и шайна». ХӀинца вела а велла боху, Дела вайна. Соьга цара йохка-м ца аьлла, соьга нуьцкъала яккха, угрожать веш. Шаьш возбудить дийр ду, материал завести йийр ю, хьуна хуже будет. Незаконное хранение ю хьан и туди-суди бохуш. Соьга яккха еш бу, цара-м ца аьлла, соьга оьцур ю я йохка аьлла. Шаьш дӀайоккхур ю аьлла, ас попробуй забери аьлла-кх. ТӀаккха хьо а хаьттина цара соьга, гергара вуй хьан иза аьлла. Ас хӀунда хӀотту аша а баьхьна, тӀаккха тӀаьххьара ас вадерах аьлла. Юха хьох кхетташ тера ду-кх и тӀаккха. ХӀун бахара цара хьоьга? Иштта, иштта, иштта бахара, хьан йохка алахь цуьнга иза. Шаьш цуьнан бола а, боца а мах лур бара-кх цунна. ТӀаккха боху цо соьга: «Ӏадоде, хьайна лаахь. ДӀайохкахь царна шаьш. Хьуна ца лаахь, цара цу хьоьгара топ дӀахьор яц, хьуна яхь гӀерташ хилахь, даккхалла соьга хаийталахь. Хьайниг санна йохка лаахь. ДӀайохка цара, делахь цара соьга йохка ца аьлла, я оьцур ю ца аьлла, шаьш йоккхур ю аьлла соьга. Йоккхур ю аьлла, къамел дахь, шега эр ду ахьа, цара шаьш хьоьгара оьцур ю аьлла хьуна. Дика ду, ладугӀур ду аса аьлла. Со цӀа веана. Юха цул тӀаьхьа баьхка суна уьш. Ну, вай цара цхьана баттахь герга тинут, баттахь ца, ну, шина кхаа кӀирнаш тинут дира-кх цара, оха со угрожать веш лахь сан. Ю, вай цул тӀаьхьа кхетташ хи тера ду цара, вай цхьа бух хьакхаьчна тера дара цара. И цунна боьттург болу аьшпаш буй шаьш эца доккху аьлла. А вай тӀаккха и навязать дина хилла-кх цара, давай. И память ю иза, шаьш эца гӀерташ делахь. Эца, ну, аша дӀайоккхур ю аьлла, и бакъ дац шуна аьлла, цхьана агӀор аьллачу тера ду, хӀун аьлла вайца, и до сих пор соьга аьлла а дац, ша дийцинарг. Ас и элира, хӀара элира, цхьа а ша лелийнарг дуьйцуш вацара аса. Ну, цо цхьа алийла-м бац, хӀун аьлла, хӀумма кӀезиг хӀума ца аьлла цо цаьрга. Зан къаьлла суна таблетка хьахӀоьттина. Кхетта. ХӀинццалц шиъ вора Азамат, Салават, хӀинца уьш ворхӀ бу уьш оцу чохь, пхи-ялх стаг ма уьш. Ахьа шу бохуш, шайн автоматаш царна шиъ хьан чу вогӀуш ву, вукхаьрга боху, оставайтесь там, аьлла. Уьш кхетахь битина чу а веана, рагӀал кӀел охьахевшина. Мах бийца болий. О, Вахид сказал, ша хьоьга эр ду, хьо реза хир ву, шаьш хьоьгара эца даьхкина. Туда-сюда аьлла, иза вай дийца волуш, хӀа. Аса дагахь Къуръан вай, цхьа влияние йоцуш ца баьхкина, хӀунда эца а баьхкина аьлча. Ас боху, а сколько вы будете ценить её, аьлла. Да у тебя там из ржавчины, это соп, аьлла. Это ржавчина, ржавчина, это не имеет дела, это память. Вот цените как память. Ну хорошо, мы тебе продукт привезли и бензин на мотоцикл. Ну, ас боху тӀаккха. Что, сколько привезли? Мешок муки, продукты, 10 литров бензина, там ещё тушёнки, мушёнки, консервы и так далее, ещё не перечислить, там много что есть, аьлла. Хорошо, давай. Принесите, что привезли. ТӀаккха дӀа мохь тӀехь лакхара. Давай, разгружайте, завези, что там, все продукты принесите сюда, занесите. РагӀал кӀел хьакхехьа йолий. ХӀокху чу сайн важа, елла йолу хӀусамнанера, и я по Башкирии, Татарии маттахь къамелаш дан хууш шайн йоша, я церан школехь дешна цигахь, Казахстанехь тӀаьхьа-тӀаьхьа бен цӀа баьхкина бацара, ни хӀара, ни шо йиша йоӀ берийн нана. А важа цӀе ялийна хилларг. Оцу шайн матташкахь сайна къамел деш и башкир а ву. ТӀаккха ас боху зудчуьнга: «Ва зуда, аша хӀун дуьйцу, суна ца хаьа, хӀун боху цо хьоьга?» аьлла. «О, у тебя муж золотой ву», боху, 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 боху. Йо, Салават, боху. «Можно твоей жене отдельно подарок мы сделаем?» «Ну, давай сделай», аьлла. Цхьа коробка хьай дӀаелла цуьнга. Кхано хьойсан тхо чохь. ХӀуъаш ду, налх бу, цхьа гушонкаш ю, гушонкаш аьлча мел гушонка, тушонка, йолу тушонка ду, суна еанчух йоцуш, кхин тайпа импортный санна яра. ТӀаккха суна это тебе аьлла отдельно цхьа коробка йиллина, а вуьшта туьха деана, шекар деана, цхьа гали дам деана. Истина бензин, ну, кхин яра цигахь цхьа цу, я перловка яра ца хаьа суна, кхин цхьа цомгаш яра цигахь, гарзнаш яра яцара, дага ца догӀу суна. И товар охьа а даьссина, юха аса и топ чу а веана, ара а яьккхина, дӀахьош боху соьга. Усам, боху, патронташ тоже отдашь? Если ещё раз назовёшь, произнесёшь слово патронташ, аьлла, я щас передумаю и ружьё не отдам, аьлла. Ну всё, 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 не надо патронташ. Давай ружьё. Йо. Аса, аьлла, топ дӀакховдийча. Нет, боху. Знаешь, у нас традиция такой, мы мусульмане, а у нас в Башкирии так делается, надо двумя руками передать или отдать, так, вот надо её уважать, это оружие, как-никак. Двумя руками протяни к нам, боху, и три раза поцелуй, боху. Ну ладно, раз ваша традиция, так выполню я, аьлла, шин куьйга, цхьа куьйгаш дӀакхийдаш ма яра сайн. Шин куьйга хьа а лаьцна. Кхуза аба аьлла. ДӀакховди ву, шина куьйга цо хьа а лаьцна. Кхуза аба аьлла, со и машен чу дӀаяхьа. Йо. Уьш дӀабан. Цул тӀаьхьа маца цкъа вайра со ги. Вайца, кхин хӀумма а ца боху вайца. Ӏадуди кхин баьхкира хьуна аша, элира. Ас баьхкира, элира, хӀинца там бахьаш баьхкира. ДӀаелира я то, елира. Продукты яра суна. Къамел дира, ша къамел дира хьуна цаьрга. Делахь хӀетта шаьш цкъа а цкъа соьца ца дийцинарг дийцара цара хӀинца. Жене подарок, отдельно коробка, суна берашна, семьяна отдельно, суна сайна отдельно. Бохуш, суна оцу тоьпах баьпкан булка лур бан яцара, металл ма дара. Бола, мел мелар са, дукха яа ма яцара суна, чохь берашна бохуш. Юучун баш таро йолуш вацара хьуна со цара иштта, я гали дама деана, изам. Хене дойр ду тхо дика яа ма юуш аьлла. Вела, вела, вай, дӀавахана. Иштта вайца. Аса цаьрга и дӀаяккха еш хьийзаш болчаьрга, и вай цкъа вистхилчул тӀаьхьа цо хӀун дийцина суна ца хаьа. Ну, примерно хаьа вайна хӀун дийцина хир ду. Вала, церан багах цо иштта хьа ца йоьхкира аьлча, вай аса действительно юхкуш, оьцуш хьол баьхна юхкуш. Вай, цӀена топ хилча лур баца оццул мах цунах. Иштта гӀуллакх дира суна вайца уггар меттачу хенахь, халчу хенахь, хьайн шорта даа мала хьадаийтара цара суна оцу йохкийчу тоьпах. Мегар хьаьта. Кхин а цхьацца хӀуманаш. Масана вайн заман йогӀу дуккха а Ӏиттала уьш хӀинца хьо дагадаийта вай, шадерг дагара ца догӀу. Кхин а ду сан, хӀинца боккхуш цхьа чай мала воллу со хӀинца.